Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэрбит саха телевидениетыгар асчыттар биэриибитин саҕалыыбыт. Онон бүгүҥҥү ырысыаптара эмиэ сурунарга бэлэм буолаары. Киһи өйүнэн элбэхтик үлэлиир буоллаҕына, ол аата олус үчүгэйдик аһыахтаах. Ону кытары биһиги бүгүҥҥү ыалдьыппыт эмиэ сөбүлэһэр. Ол курдук биһиги студиябытыгар ыалдьыттыы кэллэ Саха Республикатынааҕы билим дьоҕус академиятын методиһа, норуоттар иккиэллэринээҕи интеллектуальнай оонньуу тэрийээччитэ Любовь Попова. Любовь, үтүө күннэ. Үтүө күннэн буолтун. Любовь, оттон биһиги кэпсэтиигэ киириэхпит иннинэ бастаан оттон бүлүүдэбитин билиһиннэри хаан бастаан тугу астаан көрдөрөбүт. Көрдөхпүнэ олох туох да билэ хаһан да бэйэ-бэйэтин кытта продукталарын көрөбүт. Оттон биһи бүгүн быдаһын хаддара сайыҥҥы хоҕус астыахпыт. Бастан туран биһиэхэ наада куурусса филета. Ол курдук ол таһынан брокколи, фасоль, сымыыт, репчатый лук, оннуттан сливки, уонна туус Аха, туус Киһи хата тугу сөбүлүүрүнэн. Да, опсунан киһи туох сөбүлүүрүнэн диэби курдук эбиэхпит. Хата тиэххэ бу опсунан аата хоох, бэйэтэ сборнай диэби курдук сэп. Солото хоох кэмҥэр үлэ бөҕөтө буоллаҕына ыксаан-бохсоон дьиэҕэр кэллэххинэ түргэн-түргэнник туох эрэ киэһэ астыаххына буоллаҕына дьаһаамый палочка, вручалочка диэххэ да нуччалыы бол Аха. Дьэ онтон биһиги оччотугар биһиэхэ даһаҕалар туох даһаҕалыы бити бу араһа ара хытар бээлэринэн киирэллэр быһалаах Бу бээлэрэ хытар бээлэринэн киириэхтэринэ бастааҥҥыта биһиги курсутта хааллыбыт сөп. Онуттан биһи бу биэриибит саҕантыгартан арыы туора баран эттэххэ били иккис бүлүүдэбитигэр онуттан көрөөччүбүт хотору кэминэн эмиэ билиһиннэрэхпит оннон аан биһиэри испитин эмиэ буһара ууран биэрэбит. Дьэ курсатта хааллыбыт да? Курсатта хааллыбыт. Ылан бараммыт кинини биһи Кубиктыы быһабыт. Кубиктыы ылан быһан кэһэбит. Дьэ мин эмиэ чону эмиэ эйигин үтүгүннэрэн быһыам. Наһаа элбэх буолан хаалбат иннинэ. Куурусса. Элбэх буолуоҕа. Бастан турантан ким хайдах баҕарарынан произвольно диэххэ да. Төһө экспериментигини кухня? Оттон хайдах табылларынан сороҕор хим бир оттон традиционный диэххэ да. Астыы эремит үгэс буолбут астаргын. Онтон хороҕор иһин биир кыратык эксперименнаан ылабын. Хороҕор оттон буолар буолбат холодильникка туох баарынан диэби курдугу эбэн ылыахпын сөп. Биһиттэн бу бүлүүдэбитин оттон Люба төһө да аата хуох диэбитин иһин оттон биһиэхэ запеканка инньэн ааттыахха быһылаах араһа туох быһылаах ти били кутан-кутан эрээт-эрээтинэн кутан быһылаах ти. Оннук. Инде гына биһи куурустабытын бу кубиктыы выстыбыт туһуна Бүгүттэн биллэн турар бу интеллектуальный оонньуулары тэрийии диэн аты биһи отуру кэминэн киириэхпит. Маныаха дьарыктан тэйиҥ тэбиссэххэ. Бэйэҥ хантан төрүттээххиний? Тон мин бэйэм Нам улуутун төрүттээхпин. Поповтар дьиэ кэргэннэригэр. Аҕам Максим Михайлович Попов диэн, ийэм Анжела Петровна Попова. Бигэ төрөптөҕүс киди? Бигэ төрөп төрдүүбүт. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн эбит. Аха. Төрөппүттэрим эдэр ыаллар диэххэ сөп. Кыра балтыбыт бу быйыл 11 кылаһын саҥардыы бүтэрдэ. ЕГЭ-ҕэ ол экзамен туттурааһына, дьэ долгуйуу бөҕөтө үөрэх талааһына диэби курдук. Оттон 2012 сыллааххына Муустааҕы гимназиятын бүтэрбитим. Ол кэннэ оттон манна Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университекка институт психологии киирбитим. Онно же бакалавриаппын бүтэрбитим. Онду илэ саҕалаан син бир өссө үөрэх наада диэммин эмиэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университекка, но магистратурабын уже финансово-экономический өттүнэн талбытым. Вот. Онно сылдьаммын онно хатаан биир сиргэ олорбот киһибин уопсайынан. Кыра эрдэхпиттэн наар староста класса, президент школы диэн. Онтон Көхтөөх позициялаах Ол иһиттэн таһым бир параллельно үлэлиир өйөппүн диэммин магистратураҕа ол студенны сылдьаммын бу саха билим дьоҕус академиятыгар киирбитим. Түүҥҥү воспитателынан вожатыйынан. Оннуттан бэйэбэр вызов курдук бараҕанда иһин бир маннык Хаҥаласка ол базаҕа бара сылдьабын маннык үлэлии сылдьыбытым. Түүҥҥү түүнүн оҕолору кытта сылдьар этим, да түүҥҥү бастаата буламмын, онтон хастарытын кэлэммин үөрэнэр этим. Ол иһиттэн оннук же илээн саҕалаан үөрэхпин бүтэрбитим икки сыл. Онтон методиһынан киирбитим, онно же ол иһижэммин өссө Сириус образовательный центрга стажировкаҕа баран кэлбитим. Хас да сменаны албыннаабыт буолбутуна биэс смена үлэлээн кэлбитим. Тун олох чахчы тун Кырдьык өтөтө бэйэҥ эппитин курдук олох бэйэҕэр күүстээх ыҥырыҥ буолбут эбит үөрэнэ сылдьаҥҥын тэҥҥэ үлэлиир. Оннук гынар ыччат билигин бааллар эрэ оттон олох ыарахатар буолтата. Ыарахан буолтата тоҕо экзамеҥҥа диэн охсубатаҕа да. Экзаменнаан бараммын түргэн-түргэнник баран мероприятие ыытан кэлэр этим. Хаҥалас улууһугар Өктөмҥө биһиги академиябыт базата онно бар. Билбэппин, хайдах эрэ үчүгэй үчүгэй курдук этэ. Наһаа табыллар курдук этэ, ол иһиттэн наһаа оннук ыарахаппатаҕым диэххэ сөп. Дьэ, биһи бу курсабытын бу биир эрээтинэн уурдубут. Биир эрээтинэн уурабыт. Онтон буллаҕына кыратык тустуубут. Арааһа уонна киниэхэ сотору кэминэн эриэппэ лук наада буолар быһыылаах. Аха, быһа туруохха сөп. Тустаан биэрэбит. Үтүөр кыратык перец да кутабыт. Ото ким тугу хөбүлүүрүнэн кутуон сөп. Оннук аха били тууһу туманы төһө ордороргунан. Аха. Ну курдук, оннаттан кууруссаны иннэ кынык бээтинэн кыратык приправалаан ылабыт. Бу луугу барытын кутабыт бүтэр аңарын. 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 Аңарын эмиэ кубикти быһан бараммыт, аңарынан кутабыт. Дьэ уонна тондукунан үлэлээтин. Оттон бэйэҥ бииргэ төрөөбүттэрин тутуо дьарыктаахтарый? Бииргэ төрөөбүттэрим убайым, улахан убайым мына куоракка МЧС-ка баһарнайынан биир. Онтон өссө биир балтым студентка. Вот, оттон то биир балтыбыт Оскуоланы бүтэрэн Оччотугар тонон убайың ол быыһыыр хулуспаҕа үлэлиир бэйэҥ бойун дьиҥинэн психолог уйулҕа үөрэхтээҕин талбыт эбиккин дьаан маҥнай. Онтон экономист буолкун. Оччотугар төрөппүттэрин туох дьарыктаахтын? Төрөппүттэрим буоллаҕына ийэм суһук көмөҕө фельдшерынан үлэлиир. Аҕам буоллаҕына убайыҥ быыһыыр хулустаабар быһылаах. Оннук быһылаах. Аҕам буоллаҕына оттон бастаан тренер этэ шахмакка. Бэйэтэ Россия чемпиона. По быстрым шахматам. Республика хас төгүллээх чемпиона буолар. Онна оттон билигин самозанятый диэххэ да. Бэйэтэ самозанятый, бэйэтэ дьыалалаах диэби курдук. Бэйэтэ дьыалалаах буолан ол иһин баҕар экономист буолуккун баалах. Мин бэҕэдэр төрпүттэрин үгүттэллэр дииллэр. Буолуо. Ото спортка чотугар эттэһэ Оттон бэйэм бастакы разрядтаахпын шахмакка. Тон оскуола кэмҥэ сылдьаммын республика чемпионнаан ылбытым, араас күрэхтэһиилэргэ кыттар этим. Ото билигин наука өттүгэр бардаҕым дии. Вот, ну курдук. Бэйэм бир шахмат көмөлөстө дьаһаныбыт. Ото шахматын ола билэтэргэ эмиэ өй үлэтэ буоллаа дии. Ол иһин ити интеллектуальный ити билим академията киирбитиҥ буолуо. Мээнэҕэ буолбатаҕа. Дьэрэ бу туустаан туманааттыбыт. Онтон билим манна луукпутун кутабыт. Тарҕатан кэһэбит. Аха, үрдүнэн. Манна кубиктыы быспыппытын биһи кубиктыы быспыппыт бу. Аха, кубиктыы быспытын барытын инник түҥэтэн кэһэбит. Луукпут кэнниттэн бу фасольбутун үрдүтүөр бараҕабыт. Эмиэ түн төһө ким төһөнү аһыын өһүлүүнэн буолайы. Эн төһө аһыын өһүлүүгүн? Ото мин аһы аһы сөбүлүүбүн. Төчө сүрдүк туустаан туустаан биэрэ. Корейский аһы гына сөбүлүүбүн. Ыксал буоллаҕына диэххэ да, топпоки, рамен, острый да аһыыны ыламмын оҥостон быртырга түргэн исиэхпин сөп. Тойон хобур тула бэндиктен жоҕо оскуоланы староста дэбиккин дии. Ол иһин олата һин бир утан наар олоҕун график олох түргэн буллаачы. Түргэнник манна, түргэнник онно барытын сып-сап оҕостук. Ол иһин хатарытын олох эксперимент диибин хөбүлүүбүн диэбитин оттон эксперимент быһыытынан үүнэ астаан көрдөрөбүн диэбитин Онту көрдөхпүнэ олох наар астыы дьараһан курдук. Түргэн түргэн хоҕустук бу Манна кычытан биэрэхпит. Маны кыратык кычытан биэрэхпитин наада эбит. Кыратык. Арыы улахан быһалаах. Маннык икки кынэһэ, бүтүөр маннык уран иһэбит. Брокколибытын. Бу урут бile мин оҕордахпына диэххэ брокколи дьэн ала түһээн да баттаппат этим. Оттон хайдах диэххэ брокколи буллаҕына опсайынан бэйэтэ клетчатката элбэх. Ол иһиттэн бile ПП рецептар индиэхэ да. Онно кигин түгэннэргэ эйэн бile тренердар үксүн. Бу барыта брокколига олоҕураллар. Кыра оҕоҕо эйэн бile брокколи инсиэтэ хатыллар ол иһиттэн тойотаххар то бile свойствота эйэн элбэх буолан. Маннык курдук Эп буолла быһалаах. Эп буолар маннык. Бу бөрөбөс көччү биһигинни бу бэлэмнээтибит. Аны буллаҕына билигин биһиги сымыыппытын онно сливкабытын сбивайдыбыт тэҥҥэ. Онно буллаҕына икки сымыыт ыллыбыт. Икки сымыыт уонна бу сүөгэй кутар булахпыт дьалаата. Үрүҥ аспытын үрүҥ ас диэн саһаам иҥэмтиэлээх бииккэтэ. Онно Онно маннык Буккуйан буккуйан кэһэбит сэ. Тааҥыта бэйэтинэн бу сымыты үрдүгэр эмэ кыратык тустуохха сөп. Бір амтан эбэрин курдук буолаҕа дии. Олох кыратык эмиэ ким элбэҕи буолбакка гара. Онно кыратык эмиэ кыралаан бириэххэ. Онно духунан эмиэ. Онно гынан баран. Люба чахчы олох туустаах тумалаах аһы өбүлүүрэ аҥардас астыы туран туттарыгар даҕаны көстөр. Тоҕо диэн олох тууһу туман олох бэрт чэпчэкитик ылан кутаҕын диэн. Антон ылан маннык барытын бииргэ буккуйан бараммыт аспыт үрдүгэр ылан кутар кэһэбит. Ээ, чоо кинини маны бүрүйэн биэр. Бүрүйэн кэһэр, ха? Ылабыт. Оччоҕуна бэт дьону биһи запеканка диэн аттаабыппыт. Хөп эбитэ дуу? Сеп курдук буолан тахсар дии. Дьэ. Биһиги оһохпутун 170 диэн температураҕа холбообуппут биһи кинини. Ону 170 температураҕа иһитинни хылыйда. Мен бэрэккэлээн көрүөххэ. Арааһа олох дьэ олох мин бэлэммин диир. Улаатытта кини барар кэмэ кэллэ быһаахта. Дьэ. Отучча мүнүүтэҕэ таспытын. 30 мүнүүтэҕэ кини киирдэ. Онуттан ити инньэ гынан биһиги аспыт билигин дьэ буһуохтаах. Инньэ гынан билигин биһиги бу ириспит эмиэ аадьыттан иккис бүлүүдэбит. Иккис бүлүүдэбитин дьэ билиһиннэриэххэ эрэ чутугар билиһиннэрэ туруохха. Так, иккис бүлүүдэбитэр буолаҕына биһиги атын ийэм эмиэ бэйэтэ хатах диэххэ Маннык эксперименнарын сөбүлүүрһэ. Ол иһиттэн били түргэн түргэн эмиэ буолар буолбатах диэ курдук барытын муһан да ону биирдэ оннук буһара сылдьан үчүгэй баҕайы морской салаттын оҥорбута. Онно кыра рис, Туон онно туһааннааҕы билигин биһи хотору кэминэн эмиэ көрүөхпүт. Оттон онно Любала түстүгөртөн астыырга иин иһин бүттэ иэн үөреттэҕит. Дө бедер маннык олаан аан минэ үөрпэтэхтэри эн бэйэм били көрө сылдьаҥҥын Тэһингер улахан кыс булам дис, миабар ол иһиттэн адагара тохтахаби ответственный старшей сестры бар буллаҕа дии. Эрдэ эбэһэни хүктэрдилэр. Аха, ону хочешь не хочешь диэхэ хүмбир астыыгын диэн курдук, а так аха, ийэм береппит онно эбээм буллаҕа дии саамай үчүгэй асчыт, кини Ото олох киниэхэ хатаан тиийбэппит, бары үөрэтэ хатыыр, олох наһаа үчүгэй булочкалара, пирогтара, эбээбэр Клара Григорьевна привет. Кини буоллаҕына наһаа үчүгэй астыыр, Эҥсиэли хочотун иһигэр конкурс буолбута. Самый үчүгэй асчыттан Саҥа дьыл иннинэ. Онно кыайан турардаах игин самый самый красивый новогодний стол диэн быһылаах этэ. Онно кини дьоннор народ куолаһынан бастаан турардаах. Онон Клара Григорьевна бүгүн бу асчыттар биэригэ иин сиэнин көрөн баран эмиэ үөрбүт буолуохтаахтыы. Хата сиэним ол мин туйахпын эмиэ хатаранар дии. Дьэн асчыт буолан эрэ. Оттон көрдүк көрөөччү, билигин биһиги кып-кылгас реклама тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн көрсүөхпүт, биһигинниин бииргэ буолуо. Ити курдук рекламабыт бэрт түргэнник ааста, онтон биһиги асчыттар биэрэбитин салгыыбыт. Чэ, Любаттан биһиги иккис бүлүүдэбит морской салат диэбитим. Онно биһиэхэ риспит буста. Буста. Бүтүн биһи билим бастааҥата манна кутабыт. Э, олата кини хаамай хаҕалыыр диye. Основной курдук маасата буолар. Ытты маннык аҥарынан барытын куппакка биһи манныка кутуох. Онтон сымыыт эбэбит, уже буспут сымыттаахпыт. Маны үчүгэй баайдык кубигынан белогун эрэ бастааҥҥы кутабыт. Үрүҥүн эрэ. Саһархайын арааран хааллартыыбыт. Саһархайын арааран хааллартыыбыт. Бүтүн ити бэйэҥ эттиҥ дии дьэ бу үөрэнэ сылдьаҥҥын бу бастаан иитээччи быһыытынан хаҕалаабытым диэн бу дьоҕус академияҕа Онтон дьэ билигин эн методистыгын үлэҥ туһунан кэпсэтэн хайдаах хобул эн методист улаата үлэҥ туохха олоҕурар? Оттон билигин булаҕына мин научно-методический отделга диэҥэ барбын. Биһиги сүрүн сорулбут диэн туох буолар. Бастан туран, конечно, тэрээһиннэр, араас конференциялар, мероприятиялар, да. Ол курдук оттон биир улахан тэрээһиммит Опсынан республика үрдүнэн оҕолорго инникигэ хардыы диэн республиканский конференция буолар. Хэп Владимир Петрович Ларионов аатынан ол конференция бит. Сүрүн ситиһиибит ити конференцияҕа Министерство просвещения иһинэн Особо значимые мероприятия диэн спиһэккэ киирэн турардаах. Хэп, инники харды конференция ол ата сиһилиэттэххинэ биһи оҕолорбут миэслэспит оҕолор да конференцияҕа миэслэспит оҕолор үөрэххэ киириигэ эбии ИГЭ-ҕэ баал буолуон сөп. Инник кыайдахтарына. Онно кыайдахтарына, оттон ити амиһанаабар улахан ситиһии буолар, улахан көмө буолар, да, оҕолорго кыдьыктыы иилээн-саҕалаан бу наукаҕа проектно-исследовательский деятельность сылдьыбыт оҕолорго. Онтон Төһө оҕо баар наукаҕа? Наукаҕа оттон элбэх аҥардас туохпутугар диэххэ да инники хардыы конференцияҕа оттон эмиэ дистанционный формакка диэн көһө Уонтан тахса оҕо, тыһыынча тахса оҕо муниципальный этаптан да, районнартан хаҕалаан, оскуолаттан хаҕалаан бу республикаҕа тиийэллэр. Дьэ, өскөтүн төбүлүн бу хобу төрөппүттэр, сол баҕар маннык эдэр төрөппүттэрин көрөлөрө буохтарын хөп буолла, бу асастыырга сүбэлаарлар. Маныхаттан хобур бу маннык мин оҕом наукаҕа сыстаҕас сыстыгас эбиттэн хайдах баһарах хобу хобур кыраһартаан, онну хатан баһарах хөп тэбитер улааттаҕын оскуолабат да бийдэ. Бастааҥҥыта иһин бир наука диэн хата тиэхэ любопытство булаҕа дии. Эн тугу эрэ интэриэһиргээҥҥин, тугу эрэ хайдах иһигэр киирэн хайдах кини структуралааҕын да, кини хайдах тиэхэ ядро диэххэ да, иһиттэн ядротуттан саҕалаан хайдах структуратын билиэххин баҕарар буоллаххына, онно киһи туохха не туттуон сөп иҥин буоллаҕына, оттон интэн саҕалыахха сөп диэн саныыбын. Онно буоллаҕына Ымпыгар-чымпыгар тиэ ырытыан баҕарар буоллаҕына, ол аата дьэ чинчийэр үлэҕэ сыстар сыстаҥнаах диэххэ сөп. Отун үксүн онно проектно-исследовательскай диэн хайдах диэххэ сөбүй оҕо баҕатынан эрэ буолбаккаҕа төрөппүттэр, учууталлар да ону интерес таттахтарына оҕо бэйэтэ уже интриһиргэн киирэр буолаа диэн. Оттон проектно-исследовательскай үлэ диэн опсынан наук туох эрэ буотах үөрэтээһин эрэ диэн буотах онно кутан аһа тугу барытын хатыаххана да диһаныын сөп хамаанны үлэттэн саҕалаан дьоннору кытта кэпсэтии бэйэни билиһиннэрии выступайдыы үөрэнэргэ да учуоттаххаттан выступление публичное выступление диэххэ да ону хатыаххын наада дьоннорго бу эн бэйэн мысльгин кинилэргэ тириэрдиэххин наада булаа дии оннуттан иһин бир хайдах диэххэ сөбүй хас биирдии үлэ официально оформленный буолуохтаах да онтуката оһох хатаммат аҥарда со абзацтарын диэххэ да презентация деген барыта иһин бир барыта охсор хэп ону бу охсууну бэлэмнээн эрэбин бэлэмниэх эмиэ кубигына Маннык икки гынан өссө аҥаардаан Аха, сөптөөх гынан артыах, инник оннуттан кубиктыы. Оччону олох оннук чинчийэр үлэттэн тутула тиһин бэрдиттэн хаҕаланыан наада эбит батта. Аха. Чинчийэр үлэ иһин биэрэрдэттэн хаҕа ити онно мин проектны эмник опсайынан наука сынах болум даҕаны олом тухры науканан эрэ буотах. Хэп эн хобби курдук дьэһдьиэххин сөп. Онуттан биһиэхэ элбэх опсынан научный сотрудниктарбыта бары бу инниге хардыттан саҕалаабыттара ким эрэ олимпиадаттан диэби курдук да учуутал буолан тахсыбыта элбэх буолаҕа диэ на самом-то деле ону били конкретно биирнээн эрэ дьарыктанан диэтэххинэ сыһа оҕус буолуо дии саныыбын хэп ол иһиттэн син биир кыратык учуутал көмөтүнэн төрөппүт көмөтүнэн оҕо бэйэтин баҕарар тугун булуон сөп хайысхатын. Хайысхатын. Ото мин быһыспат буоллахпын хобучаан бастаан ити бу билим дьоҕус академията диэтэхтэринэ миэхэттэн бу били эһиги үгэс буолбут Туймаада диэн олимпиадата ити төбөр кэлэр. Ити да билин эһиэхэ баар. Билин да баар. Ото Туймааданы сиһилии кэпсээтэххэ Туймаада тонаһа чичити дин олох бренд буоллаҕа дии. Бренд курдук буоллаҕа дии. Сөп. Народтар иккиэннээҕи оскуола оҕолоругар Туймаада диэн олимпиадабыт билигин ылсаҕына дьар оннуттан бу сүрүн темабытыгар киирэр буоллахха международный интеллектуальные игры да билигин ол иитинэн ытыллар ол иһинэн бу бу сыл ытыллыаҕа дьон тукабыт хаһыстан хаһыска диэри дьону төһөлбөх кыттааччылаах хайдах ханна кытталларый Хэп оттон опсайынан международный интеллектуальные игры диэн иккиһин ытыллыаҕа Бастакытын 2016 сыллаахха ыытыллыбыта. Онтон бу сылга буллаҕына Саха Республикатын Ил Дархан урааҕынан иккиһин ыытыахха диэн ылыныы ылбыппыт диэххэ да. Сүрүн тэрийээччилэр Саха Республикатын министерствота, образование и наука министерствота ыытар. Ону таһынан биһиги бу Саха билим дьоҕус академията. Онтон Саха Республикатын үүнэр көлүөнэ фондата көмөтүнэн, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет көмөтүнэн, араас институттарбыт, Академия наукпут да бары бииргэ көмөлөөн, бу дьэ иилээн-саҕалаан ыытарга туруннубут. Хас дойдуттан кыттабыт дииллэр билигин? Оттон билигин 12 дойду кыттыам диэтэ. Ону таһынан оттон били бу сыл да хүбэ биири суйа син биир уже дистанционный формат дьэ үөйдэ. Ону буолаҕына гибридный диэн аттыыбыт сөп. Ол аата дистанционно уонна очно манна кэлэн кытталлар. Ол иһитэн кыттааччыбыт. Оччону кэлбэккэ эрэ эмиэ кыттыахтарын. Кэлбэккэ эрэ аха дистанционно формате эмиэ кыттал кэтэхтэн кыттыахтарын сөп. Үйэбит хайдан оннук буолар бу. Оннук буолар буоллаҕа дии. Отон биһиэхэ Сингапур курдук, Румыния, да, Турцияттан кэлэллэр, Монголия кыттыам диэн турда, Иран кыттыам диэтэ. Вот, ону таһынан оттон элбэх баҕайы Россия Федерацияттан иһинэн регионнар кыттабыт диэн эмиэ туруннулар. Ону чон олох үрдүк таһымнаахтык ааһар. Үрдүк таһымнаахтык ааһар. Түлүбэттэн бу аан бастакы интеллектуальный олох хобу мин өйдүүбүн. Хэм онно балан дьэ биле туохтар игин баалар. Информатикаҕа ин күрэхтэһэллэр этэ дьэ. Биле хаамай мэһэнэхпар чуумпу күрэхтэһиитэ быһылаах. Тоҕо диэн маннык оҕолор токкуйдаан иин оҥоробуохтара дии да. Атын хикэти диэхэ дьэ бine күрэхтэһии буолан дьола ыһыытаан-хаһыытаан оло туох да билэтэргэллэ 10 киһи баара 100 киһи дьэ буолар онтон ол күрэхтэһиигэ олох уу чуумпу күрэхтэһии буола турар бэлэмнэнэ сылдьан диэн киһи ыытыар оттон билигин хобуртикелер оҕолор кинилэр туох үлэни көрдөрүөхтээхтэрий Да, а то билигин буллаҕына биһиги сүрүн үс направлениелаах буолабыт. Международный международная исследовательская школа диэн буолуоҕа проектно-исследовательский үлэ, международная конференция Science Fair диэн буолуоҕа. Ону таһынан оттон тиэпипи курдук международная олимпиада школьников Туймада диэн Хэп предметынан физикаҕа, математикаҕа, химияҕа уонна информатикаҕа ааһыахтара. Ону таһынан оттон хайдах диэххэ в рамках да, в рамках игр да у нас будет Якутская исследовательская школа. Туохтар кыра класстарга диэн кыра оҕолорбутун иһин биир ханнары киллэриэххэ диэммит кинилэргэ эмиэ исследовательская проектная үлэ ыытыахтара бээлэрэ. Очоон ити омук оҕолор эмиэ кытталлар. Онно хоох Саха сирин оҕолоро кытталлар, 60 Саха сирин оҕолоро кыттыахтара. Потон быдаһан туох оҕус диэн хайаарыбыт били албортан таҕыстын даҕаны исследование ыытыахха хэптиэн. Бастааҥҥыта ти исследовательскай школа туох иһинэн ытыллыбыт хайаабыта. Наукаҕа уһуйуу курдук буолар буолар. Наукаҕа уһуйуу курдук диэн кинилэри билсиһиннэрии диэммит интэриэһиргитээрибит диэн кыра оҕолору эмиэ кыра класс оҕолорун ыҥырабыт сэ. Ону таһаан оттон улахан семинар, конференция учталарбытыгар буолуоҕа. То вот ол курдук утунник хаста направлениенан Хаҥалаһынан, куоратынан диэби курдук хаста точкаҕа арахсаммыт бары биир улахан международный интеллектуальный игр диэн ыытыахтаахпыт. Дьэ, ол күрэхтэһиибит биһиэнэ бу от ыйын хаҕытыгар хайы-үйэ ыытыллар. Дьонуттан үгүс дьонуттан билэн биһиэхэ биһи да ханаабытыгар бу интеллектуальный оонньуу күннүктэрин таһаарыта эмиэ баар буолуоҕа. Ону көрөхтөрө да биһиэттэн бу крабовай палочканы кырбаатыбыт кубикты уонна эмиэ булан кутан биһэбит. Булан кутан кэһэбит. Үрдүтүгэр. Үрдүтүгэр барытын булан кутан кэһэбит. Оҕурсуу муочарата хаһан кэлэр? Оҕурсуу муну кырбанан кэлэр. Оҕурсуну эмиэ манна жолут кутан кэһэппин истэ. Эһэбилин тэҥэ кутуохпун сөп. Барытын тэҥэ кутуохпун истэ. Туох баары бородууктабытын биһи барытын кубиктыгар буолбут. Барытын кубиктыы буолбут. Онтон буоллаҕына балыкпытын биһиги буоллаҕына кыратык кыччатыахпытын сөп диэххэ да. Сөп, онутун кубиктыы буолбаккаҕа иһин бір буккуллар. Бэйэтэ консерва буолан иһин бір буккуллуоҕа диэбит сөп. Онуттан Көннөрө билэ түгэнни бутарыйдын диэн. Аха, кыччатан эрэ билэбит. Эбэрэҕин, аха. Антон биһи бу тунец туттан эрэбит. Эмиэ таардыбыт. Ону ыламмыт маны ылан кутан кэһэбит. Сөп, маны ылан биһэххэ. Дьэ, уонна? Эп, онуттан бу морской бутун да салааппытын бэйэтинэн кутабыт. Бу биликен сербирэммит эмиэ салаат. Эмиэ тун этэргэ дылы бу манама хаһыҥҥа киирэн баран били дьиэҕэр баран иһэҥин түргэн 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 түргэнник киирэн иһэҥин кэнсиэрбэнэн барытын аттаатын да олох түргэн мат оҥорон биһэба. Чэ мантан хаамай буһуохтааҕын диэн ириис уонна сымыт. Сымыт. Уонна Оттон луппутун лабы бу биһиги бу кыратык кычытана берекписеп. Аха. Этин ылан баран мелкий-мелкий кылан. Тоһоро дьоно били лук ин хөбүлээбэттэр дии. Ону улаҕана кто хочет эмиэ эбэр, ким баҕалаах эбэр. Оттон хобур бэйэҥ бырааһынньыктааҕы сандалыгар хайаан даҕаны ханнык аһы баара оҥороҕун? Хайаан даҕаны оттон син бир туох эрэ маннык эт аһа диэбит курдук эбэтэр балык аһа. Хэп үчүгэй баҕайытык фольгаҕа оҥорон да хайдах в горшочки диэбит курдук оннук хайаан да баар буолуон наада дии саныыбын. Оннук бүлүүдэ баар буоларын хитиһаатыгар аймахтарын даҕаны доҕотторун да кэлэхтэринэ хайаан да оннук бүлүүдэ баар диэн эттэн бүлүүдэ баар буолар. Аха. Луукпутун атаардыбыт уонна оттон дьэ кыратык тустуохха эмиэ Һэ, ол кыратык манна һэ. Тоҕо диэн там кэнсиэрбэлэммит барбыт бэйэтэ бэйэтэ эмиэ туһулан туустаах. Хэп, онно буоллаҕына тухайдах тиэххэ хэбий ким майонез кутар майонез кутар, ким сүүгүн кутар сүүгүн кутар, ким мас арыытын кутуон баҕарар буолан мас арыытын кутар. Онтон биһиги бу кыратык чуть-чуть тиэххэ да сүүнүйдээн ылабыт. Мин биир тура менник амтанын атыннык оҕус биэрэр буолабыллаа дии. Уонна атыматыкабыт уҥна араа буккуйа куһалах. Үчүгэй баайдык ылан буккуйан кэһэбит. Аа, кыратык туох кутабыт өссө? Икраалыыбыт. Икраалыыбыт сэ. Уонна күндү көрөөччүбүт, мантыкабытын барытын билигин биһи барытын буккуйабыт. Уонна билигин биһиги ыгас реклама тохтобулга барабыт. Ол кэнниттэн үһүс бүлүүдэ бүтэр киириэхпит. Дьэ уонуттан биһиги көрөөччүбүт бары кэтэһэр түһүмэхтэрэ амсайыахпыт. Биһигинин бииргэ бол. Эһиги саха телевидениетигэр асчыттар биэриини көрөҕүт. Дьэ, Любаттан биһиги салгыы тугу оҥорон көрдөрөбүт. Оттон хадара маннык бородууктабыт аҕыйаата улаата хадар туора иһин өссө түргэн ас быһалаах. Өссө түргэн ас. Биһиги билигин наһаа үчүгэйдик түргэн-түргэн сайын киһи буһа-хата астыан баҕарбат дии. Ол иһин түргэн-түргэнник смузи оҥоруохпут. Дьэ. Онно биһиэхэ наада творог, йогурт, клубника, фруктов на вкус диэххэ да. Аха, онон барытын чөбүтэ быһан бараммыт ылан блендердан кэһэбит. Тугуну сир аһаттан биһи хаптаҕастаатыбыт, тута уонна бу иэдьэгэй өттөн билген хаамай смузига туһалаах буолан булла дии. Төччөн иһин бири онно түргэнник эридиниэ биһи кычтар булахпыт. Аха. Уонна алаккаттан дьэ любити бэйэҥ эттин дьэ хоберте норттер келер на интеллектуальный өнньүө. Инне төһө элбэх оҕо кыттарый уонуттан упсанан ханнык ити хайысхаларынан иин күрэхтэһии болар. Оттон билигиҥҥи туругунан хайаапкабыт 600 тахсаҕа киирдэ. Эппитим курдугуттан да 12 ахан дойдуттан, онно улаан аҕыс регионтан киирдэ. Саха Республикатын кытта тоҕус буолла. Вот, ону таһынан булаан оттон ити эппитим, эрдэ эппитим курдук үс хайысханан арахсыахтара. Хаҥалас районугар Өктөм нэһилиэгэр да. Онно буллаҕына биһиэхэ международная исследовательская школа булуоҕа. Ол ол онно сиһилии кэпсээтэххинэ оҕолор буллаҕына хас даҕаны проектный команда арахсыахтара, тьютордаах буолуохтара. Уонна экспресс көмөлөһөр киһи. Тьютор диэн көмөлөһөр киһи. Ол тьютор была кинилэргэ экспресс проект курдук уже задача турарар. Онно ол хылларын ситиэхтээхтэр битэҥҥэ бииргэ тьютордарын кытары. Хамаандаҕа уончаҕа курдук буолуоҕа. Ол тьютордарбыт диэн эмиэ кэлии дьоннорбут. Тьютордарбыт кэлии дьоннор. Тьютордарбытыгар Мексика курдук сиртэн, Турцияттан, Сербияттан кэлэбит диэн баҕаһына алыннылар. Ол иһиттэн наһаа үчүгэй интэриэһинэй баайы проектный үлэлэр буолуохтара, омук тылынан кэпсэтиэхтэрэ. Отону биһи бу кыттар оҕолорбут очотуору муктуу бары билэллэр хаҥараллар. Аха, хаҥараллар билэллэр. Биһи улаҕана специально отбор ыыппыппыт кинилэргэ. Хэп ол отбор ааһыннар, туох бар исследовательский үлэни оҥордуллар, тон омуктуу да хаҥардыллар, интервью курдук да отбор ыланнарыттан кыттыны ылыахтаахтар. Хэп. Онтон буллаҕына, онно же били икки зданиялаахпыт дии саҥа здание улуукка да учебно-лабораторный корпустаахпыт ол онно ол ниш буолуоҕа онтон өссө биир зданиебытыгар ол кыра класстарбыт киириэхтэрэ ити международный исследовательский школа оҕото курдук буолан тахсар буоллаҕа дии эмиэ оннук же тугунан диэххэ оннук же буолуоҕа эмиэ проектный исследовательский буолуоҕа онно только буоллаҕына республика оҕолоро буолуоҕа туох бар району барытын охваттыатаатыбыт биһи клубникабытын туга кычытан биэрдибит Онтон бу банааммытын эмиэ эбэбит. Биһи тоҕо бу быстыгытый дии булахытына бу били блендердирбитигэр малбыт түргэнник эрийдин. Түргэнник эрийдин сөп. Онтон кыратык ылан Ежигэйи кутабыт. Ежигийбитин кыратык эмиэ кычытан биэриэххэ диэн. Наһаа улаханнык буолбатах. Tutугар тоол Өктөмҥө икки корпуһунан икки корпуһунан икки тэрээһин буолуоҕа сөп. Кытта кэбэн биэриэх. Оннаттан сүрүн эмиэ туохтар манна куоракка буолуктара. Международная арктическая школа базатыр, онно сосновый сбор базатыр, да. Это биһиэхэ улахан международная олимпиада школьников Туймаада. Уонна международная конференция Science Fair. Science Fair эмиэ наһаа интэриэһинэй, улахан тэрээһин буолаары сылдьар. Постерный защитаттан саҕалаан, иилээн саҕалаан, оҕолор экспертный комиссияҕа үлэлэрин, бэйэлэрэ туругуммуттарын кэпсиэхтэрэ, үлэлэрэ омук тылынан буолуоҕа. Онтон буллаҕына Туймаада биллэн турар биһиги бар-хоох биир улахан уже эрдэ эппитин курдук брендированный бренд буоллаҕа дии. Туймаада эмиэ икки хайысханан буолуоҕа, ота дистанционно, уонна очно. Не буккаас туохтаах. Буккаас туохтаах. Кутан бараммыт дьон арааһа ким кэмэ кэллэ баһалах. Йогурт. Кырата хаптаҕа сэбиэххэ. Кырата хаптаҕа сэбиэххэ. Төһө төһө көрөн. Биир лоска буолуоҕа. Манна курдук кыратыга биэххэ. Кырата кэбэн биэриэххэ. Кини оттон хаптаҕас хаптаҕас буоларын быһыытынан олор дьэ үчүгэйдик амтанныыра буолуо. Аха. Онно йогуртпутун эбэбит. Дьэ оттон биһикинни ылан ытыйан биэр буолла. Блендертайбыт. Дьэ. Барытын куттубут ити көрбүккүт курдук. Инне бэйэҕит сөбүлүүр ханнык баҕар фруктаҕытын кутуоххутун кииви да буоллун, ким да буоллун. Аха. Оны ылан тиийэбит. Онно ыламмыт блендер буккуйан кэһэбит. Ити курдук ытыйан бараммыт, кини бэлэм буолар. Тэрэккэ чугаһатан биэрэххэ. Кэһэбит. Тулуйбаттан бу бу норуоттар иккилэринээҕи интеллектуальнай оонньуу чэрчитинэн бу учууталларга иһин туох тэрээһин буолар да? Учууталларбытыгар биһиэхэ туох буол семинар мастер-класс буолуоҕа. Онно буоллаҕына биһиэхэ ыҥырыылаах эксперттар, научный сотрудниктар кинилэри тэҥҥэ үлэлэһиэхтэрэ, обмен опытом буолуоҕа, ол таһына мастер-класс курдук буолуоҕа. Ол иһиттэн учууталларбытыгар иилээн-саҕалаан биһиги эмиэ улахан тэрээһин ыытаарыбыт ытаары сылдьабыт диэн эрэнэрэбин. Онно буоллаҕына, отон эксперттарбыт, тьютордарбыт кэлэн опыттарын кытта билсиэхтэрэ, ылсыахтара да, оннуттан биһиги бэйэбит учууталларбыт эмиэ спикер быһыынан быстох байдыхтара. Төмин билэбин оттон биһиги даҕаны бу үөрэхпит салаата республика кэнэ атын да дойдуларга наһаа үчүгэй холобур буолар биһиги үөрэх систиэмэлээхпит. Оттон уонна билигин туналаата бу учууталлар туйаттан кыттыан баҕалаахтар хайыы эмиэ хайаапкаларын биэрдэхтэрий? Аха, учууталларга барыларыгар оттон биллэрии тарҕаллыбыта. Үчүгэй баайдык кыттыахпыт диэн эрэнэрэллэр. Онно биһиэхэ Ироипка да кинилэр иилээн-саҕалаан ыытыахтар учууталлар. Кинилэр кыттыһан үлэлиэхтэрэ. Кыттыһан үлэлиэхтэрэ. Дьон онтон күндү бу үөрэх салаатыгар үлэлиир дьон-сэргэ бу курдугуттан араас дойдулартан кэлэр оҕолору да кытта кэпсэтэн, экспертерди да кытта кэпсэтэҥҥит эһигиттэн билиигитин өссө хаҥатыаххытын сөп, онно түмэһэн опыт атастаһыыга дьаһаама үчүгэй инньэ булааччы билэхтэрэ. Атын дойдулар, атын регионнар хайдах үлэлииллэрий диэҥҥэ дьиһиэхтэрэ бэйэҥ даҕаны үлэлиир программаах ээ чоҥ аннык гына эппин диэн киһи Киһи төкөдүллэ. бэйэтэ интэриэһиргиир, уонна бэйэтэ били билиэн баҕарар буолан киирэргиир, ол иһиттэн үчүгэй баар. Билибэттэн биһи биривит саамай эппиэттээх түһүмэҕэ кэллэ. Бүгүн оттон бу астаатыбыт, астаатыбыт, онтон дьэ хас биирдии көрөөччү ыйыталлар. Ити астаан-астаан баран чахчы минньигэс дуо диэн. Ону билигин биһиги бэрэбиккэлиибит. Дьэ Любаттан билигин дьэ амсайар булахпыт билиллэрбит. Аан бастаан Бастаан оттон аха итии бүрүлтээх ылыбыт да. Бэрэбиккэлиэхпин. Манна биһиэхэ кууруссалаах, брокколилаах, туустаан тумалаан биэрбиппит уонна фасоль фасоль баар ким этэй диэбиккин ыла дьэ бу мантыкабытын биһи брокколитын кытары бииргэ ылыахха наһаа үчүгэй олох билэ тэргэлэ наар киһи ханна эмит рестораҥҥа бардааннара аһыраһан курдук буолбут амсайан көрөбүт Наһаа үчүгэй хадара кини чахчы билэ олох туох диэххэ били диетическай диэххэ сөп да хадара кини оннук намнаас пата киирэр духовкаҕа буспут буолан олох наһаа үчүгэй биттэхэ киһи ити итии бүлүүдэ оҥосторго дьон салааттаахпыт салааттаахпыт Дьэрэ, хайдах амсайыахтаахпыный оннук баһан кутаҕын. Морской салааппыт биһиэнэ оттон эмиэ түргэнник оҥоһуллар. Манна биһиэхэ ирииһэ уонна хымыыта эрэ буһар. Манна то биһиэхэ бу крабовай палочка диэн били морской хаппыыста диэн уонуттан балыктаахпыт бытта. Балыктаах. Мана бартын бииргэ уонуттан барытын кубикты кырбаан кэссиппит, оҕустуурун туохтуун таймалыын барытын өссө икра куппуппут. Ол иһин кини хадара маннык бэйэтэ туһунан. Киһи олох билэ ыстыы-ыстыы туруох курдук. Тоҕо диэн наһаа сүдүк маннык наһаа элбэх амтан кэлэр. Уонаттан дьаһайыҥы итии күннэргэ билэ түргэллэ маннык үчүгэй батык бэлэмнээн бэлэмнээн смузи батын бэлэмнээн холодильникка баран туруоттаан биһаҕын уонна кэлэ бара билэ түргэ маты кэллин даҕаны иһэ дьаҕын булаа дии. Наһаа үчүгэй буолбут дии. Сайын саамай тыл. Клубникатын иин ахсаанын оровно таппыт эбиппит. Оннук эбит. Бүгүн өттө биһи биэрбит экраҥҥа дьытаабыкка эйиэхэ махтанабын. Онон дьэ түмүккэ көрөөччүлэрбитигэр баҕаһына. Махтал буолуохтун сүтүгү ыҥырбыккытыгар. Оттон иилээн саҕалаан, оттон маннык түптүргэнник астыаххыт эрэнэбин. Онно буллаҕын оттон Международные интеллектуальные игры 2022 диэн бу биһиэхэ с 30 июня саҕалыныахтаах. Онно оттон барыгытын сэргээн истиҥ көрүн диэн ыҥырабын. Наһаа интэриэһинэй буолуоҕа, наһаа интэриэһинэй проекторы защиталыахтара оҕолор. То программата ис-иһир тидэхинэ олох наһаа интэриэһинэй, оргуйа турар. Оттон кыратык долгуйа да буоллар, оттон эрэнэ кэтэһэбит бэйэбит эмиэ тэрийээччилэр, онно оттон өстүг ыҥырыгыр иһин махтал. Дьэ, оттон Любаттан бу өскөтүн көрөөччүбүт оттон эһи бу интеллектуальнай оонньуулары интэриэһиргии буоллаххытына, эһиги Саха Республикатынааҕы Билим дьоҕус академиятын сайтыгар киирдэххитинэ онно информацията барыта толору баар. Онуттан араас таһаарда баар буолуохтара, дневниктэр да тахсыахтара, онуттан саха телевидениетыгар өйбүтгэ буолуо. Түбэк өссө кэлэн ыждаабыккар махтал, онута ииннэн хирэйдээн бу норуоттар иккиэллэринээн интеллектуальнай оонньуунуга билигин дьэ буһа-хата сүүрэ-көтө сылдьар дьоҥҥо эһиэхэ барыгытыгар ситиһиилэри, тэрээһиҥҥэ үрдүк таһымнаахтык ааһарыгар. Күндү көрөөччүбүт, манан биһиги асчыттар биэриибитин түмүктүүбүт, эһиги сандалыгыт өрүү бу курдук. Сайын кэмҥэ арыы баҕар даҕаны чэпчэки буоларын наһаа минньигэс бүүлэринэн тобус толору буолуохтун. Аныыска көрсүөххэ диэри.